Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, berjumpa lagi di channel saya. Nah, di konten kali ini kita akan mencoba menjerat ruak-ruak di sawah. Oke, lanjut ke videonya. Mantap bosku, mantap bos. Oke, mantap bosku. Poin 1.
Makan? Mana nih, Pak? Pak, aja makan. Heeh. Oke, dapat 2 euy. Mantap. Mantap. Oke, teman-teman, kita langsung digoreng. Mantap. Sekarang lanjut bikin sambal.
Lihat deh, enak. Lihat-lihat kumaha gitu kan. Ya mesti sekolot merenya. Pengepu mata nonton lainnya. Pas di laanan, pas di sisi nonton. Koyong deh. Refresh sebenarnya. Udah koyong. Dek.
Alhamdulillah alamin. Wah,